Silav û rêz gelî temaşevanên hêja, êvara we xweş. Îro dîsa jî bi bernameyekê taybet bi gel re em pêşberê we ne, ez û hevalê xwe yê Rênas. Her wiha tedî em di mehekî pîroz de ne. Cejna Remezanê, heyva Remezanê ye. Li hemî gelê Misilman, li hemî gelê Kurd pîroz dikim. Xwedê qebûl bike rojiya Remezanê li hemî gelê welatparêz û gelê Kurd pîroz dikim. Her wiha em bername hûn dizanin rojê pêrşema em bername taybet çê dikin bi gel re. Bi gel re em bername çê dikin. Me navê vî bernama xwe jî xwest bernama bi xwezayî tevê gel. Bernama bi xwezayî tevê gel bi rastî jî gelekî hunermendêt me hene, gelekî nivîskar û me hene belkî nakijine hinekî ciya. Me xwest ku em bernamekî wiha çê bikin bi gel re bi wan hunermendê me re û em parva bikin. Carna hinekî mesela hinek hunermend ji me gazina dikin dibêjin hûn çima me dernaxin. Me jî bernamekê wiha çêkir em dixwazin ku ewan hunermenda wekî ceribandin jî hinekî hunermendê ku qet belkî derneketine li ser malpera li pêşberê gel gelekî hunermendê wisa baş jî hene, gelek hunermendê dengxweş jî hene û ji vî hunerî jî fehm dikin. Me bernameyeke wiha çêkir, em dixwazin ku wana jî beşdar bibin bi me re belkî em bikaribin hunermendê wisa jî bikijinê tê, em pê kêfxweş dibin. Îca eger ku ê wisa hevalê wisa werin û jê fehm bikin, em lînk tavêjin ji we re, hûn bi wî lînkî têne ser weşanê. Bi wî lînkî ku têne vira, em we hiltînin ser weşanê. Em dixwazin stranekî be du du be, yanî kilamekî du du bi dengê wan hunermenda em dengê bikişînin gel. Ev armanca vî bernama me hanê, yanî bernama bi xwezayî tevlê gel, tevê gel. Navê wî jî me bi gorî wî re çêkiriye. Ez û hevalê xwe yê Rênas em vî bernameyê bi we re parva dikin. Daxwazê me jî heye ji we, ricayê me heye ji we. Hûn bernama me parva bikin, bila dengê me bikije gelê me û her wiha em tiştekî dinê jî bibêjin. Roja înê jî em her tim me biryarekî wisa girt, her tim bi stêrkekî Kurd, bi hunermendekî stêrk, bi hunermendekî stêrk, em bibêjin sibê jî ew hunermendê stêrk jî hevalê Zinar Sozdar e. Û heftekî dinê jî hunermendekî stêrkekî dinê. Em wisa bernameyê taybet çêdikin. Roja şemiyê jî ji xwe bernama min e. Mêvanê min jî Hemê Hecî û Ozan Serkan. û roja yekşemê jî dîsa ji bo heyva Remezanê, ji bo me ya Remezanê, Mele Ahmed Melekî bi rastî jî gelekî jê hez dikim ji bo heyva Remezanê û ji bo Remezanê ew ê axaftinê xwe çê bike. Yanî dengê rojê, taybetiya dengê rojê û roja sêşemê jî hevalê Rênas bernama wî ye. Bîra nekim eniya Rênas Qirmiçî. Na, na. Ez mesaja nêrem heval nivîsîne. Erê, roja sêşemê jî hevalê Rênas bernama wî ye. Her wiha yanî em wisa bernamê taybet çê dikin. Armanca me, armanca me bi rastî jî ji bo çanda Kurdî xizmet bikin. Em ji hemî dîna ra jî, ji hemî ola ra jî, ji hemî mezheba ra jî. Hemî irqa ra jî em rêz digirin. Ji ber wî qasî hûn jî bibin alîkar ji bo me. Dengê me bikişînin gel, bernama me jî parva bikin. Silav û rêz dîsa û hevalê Rênas keremke îca dora te. Keremke tu jî bi xêr hatî. Spas kekê Sedat te xweş gelek spas te ji xwe gelek tiştanî ziman ez jî wisa kesên ku îşev me temaşe dikin silav û rêz ji bo wan. Ji xwe armanca bernameyê te hanî ziman ne hewce em dubare bikin. Silav û rêzê xwe dişînin kesana peyamê xwe dişînin û heya dawiyê bi me re dimînin destê we sax be. Em dixwazin îşev hûn tevê bernameyê bin, em bi hev re bernameyekî xweş çê bikin. Kesên dengî wî xweş, kesên ku dixwaze biaxive, em dixwazin wisa bi di renga bimeşin. Kesên helbesta dixwînin, ku hûn tev bin em kêfxweş dibin. Kesên ku dixwaze em jê re lînkê bişînin. Silav û rêz ji bo we saet xweş. Ozan Ekrem gotibû ez dibira me. Ozan Ekrem ku tu tê em ji te re linkê bişînin ku tu amade yî. Em ji te re linkê bişînin. Serçavar hatî her wiha mamoste Cemal Xinzor û dîsa em wisa navên ê ku wisa dengbêj û hozan em navê wan binêrin. Dengbêj Emîn Bêrtî bi xêr hatî. Ku dixwaze em ji wê re jî lînk bişînin. Belê, tu biaxive ez Tê kerem ke ez ê nava binêrim ev kim Armanc Hozan ew jî armancekî dinê ye mamoste armancê me ne armancek dinê ku tu jî dixwazî em ji te re lînkê bişînin kerem kin werin tevê bernameyê bin. Hozan Dilgeş ay. Belê tenê em bên tenê stran na axaftin jî kesên ku dixwaze li ser rojevê û her wiha li ser xebatên ku em çêdikin. Hozan Erol tu jî bi xêr hatî Erol ku tu amade yî em dikarin ji te re jî bişînin lînkê. Sa her mêvanekî were hêsê dilê xwe bîne ziman û stran ji me re bêje em kêfxweş dibin. Dikarin di êzela min de bivnîsin ez di êzela min de kî bixwaze daxwaz bike ez ji wan re lînk dikarim bavêjim. Belê mamoste Merif jî bi me re ye bi xêr hatî mamoste ser sera ser çava. Sercan Kobanî bi xêr hatî ser sera ser çava. Sercan Kobanî ku tu dixwazî em ji te re lînkê bişînin kerem ke were em bi hev re biaxivin û stran bêjin. Mamoste Merû silav û rêz û dîsa kesên din ê Yaşaroğlu, Abdulbarî Taşdemîr, Neco Altanay xêratî, hevala Besna Besna Rûs xêratî sersera serçava Yüksel Temel, Hulusi Altun bi xêratin sersera serçava Apê Emer Emerê Enteqê bi xêratî sersera serçava Apê Emer ku tu amade bî em dixwazin ji te jî stran guhdarî bikin. Belê. Ez jî tedî tu bi xêrhatinê dibêjî bibore Rênas bila bibore. Yani li ser navê min jî ne ku em dubare bikin li ser navê min el ser navê te tu ser navê min em bi xêrhatina hemî mêvana dikin yanî wextê ku te got êdî ne hewce dike ez jî navê wan dubare bibêjim. Wanê ku tu dibêjî em tevlê hev du em her du pêşkêşvanî dikin ji ber wî qasî bila gel Emana wek sêvekî ne di perçe em ê bi hev re Mamoste Armanc xêr hatî ser sera ser çavar hatî. Dubare em dibêjin em dixwazin mamostên me, hunermendên me û her wiha kesên dengxweş. Derneketine ser rûpelên aha ku daxwazî bikin em ji we re lînkê bişînin, em dixwazin hûn werin em bi hev re vî bernameyê xweş bikin, geş bikin. Ez bawerim em heye em ew nekin jî kes bersiv nade yanî bi xwe kes nabêje ez têm an jî nayêmê. Ez wisa nava bêjim ku belkî parîkî ji bo me neşkên werin. Mamoste Armanc ciyê te ku müsait em dixwazin çend gotinên te û stran jî ji te bigirin. Bernama xwezayî tevlêbûna we jî ji bo me girîng e, taybetî dengbêjin û hunermendên mezin jî gava tev bin bername hê daha zêde bi qedir dibe û kesên teze jî kesên ku dengxweş û her wiha kesên zane daha zêde dixwazin tev bin, ji bo wan jî dibe rêvekirinekî. Mamoste Merûf daxwazî ji bo wê hatiye, rastî me got ez bêjim me got em mamoste ew nekin, hez nekin. Abdulhalim Temel gotiye mamoste Merûf jî bira kerem ke ser rûpela zîndî. Mamoste Merûf nizan ciyê ku ciyê amade em kêfxweş dibin mamoste ku were silavekî bide me em kêfxweş dibin. İzzet, Kekî İzzet, İzzet Erçelik, Marsilya Kekî İzzet her wiha xweyê salona me Place de Rose. Ku tu jî dixwazî em dikarin te jî bigirin dengê wî jî xweş e. Min wî min lolo kalo me bi hev re gotiye bi xêratina wî jî dibêjim. Hevalê ku daxwaz bike ez dikarim ji wan re link bişeynim. Mesela min ji Ozan Ekrem re şan ji te re gotibû bila ji min re bavêje erê. Gotibû ez derneketime ez dibira min tam awê ku min fehm kir em Ozan Ekrem were em kêfxweş dibin ser çava. Belê. Belê ser çavê min niha Ozan weşan xweş ez peyama jî bînim ser ekranê ser çava hevalê rêhber ser çava ser çavê min. Mamoste Velî Tîtay bi xêratî ser sera ser çava. Zülfü Şen bi xêratî ser sera ser çava. Seyid Kiram bi xêratî. Tayfun Doğan bi xêratî ser sera ser çava. Ev bername çêkirina wî kekî rêber hanî ziman armanca me em dibêjin hinekî heval hene rastî li me digerin an ji me re nivisînin dixwazin derên bernameyê û her wiha hinek kesî em xwe nagînin wan ji ber ku car heye em naz nakin. Ev bername ji bo wî em dixwazin em viya berdewam bikin lê bi tevlêbûna eger hûn tev bin yanî hevalên me tev bin em ê kêfxweş bin. Eger ku tev nebin em ê çend bername çê bikin binêrin ku tevlêbûn çê nebe em ê wî şûnda belkî bidin sekinandinê jî. Ji ber wî tevlêbûna we gelekî girîng e. Hevalê bibore hevalê Sebhetîn Aztekîn eger Sebhetîn Aztekîn jî bixwaze ez dikam jê re jî lînk bavêjim. Kerem ke Rênas bibore. Wek min got, min got heval ku tevin em kêfxweş dibin û bername jî ew çax tê ecibandinê û hinekî pêşî jî ji kesê din re vedibin, kesên ku dixwazin tev bin. Kekî Bawer, Bawer Varto, xêratî ser sere ser çava Kekî Bawer got tu dixwazî em dikarin ji te re jî lînk bişînin. Kerem ke were em stran ji te guhdarî bikin. Metin Er belê li ser YouTubeê jî an em bername di renga çi dibe ser YouTubeê û ser Facebookê Metin Er jî ser YouTubeê nivîsandiye gelek spas. Saeta te xweş. Belê. Serhat. Belê wek me anî ziman helbestvan û her wiha kesên rewşenbîr, siyasetvan, hunermend kesên nav me de em dixwazin tev bin. Kekê Rêber. Belê. Deng ji kesî dernayê. Erê. Ka ez. Serçava Parîs Mamoste hevalekî Saîm Demîr xêratî ser sera Parîsê. Mamoste Velî ti de gotiye bernamekî gelekî baş e berxwedan jiyan e. Ya ser çava mamoste mesaj me girt yanî gere ber xwe bidin hinekî divê. Wala em ê berxwe bidin erê. Silav û rêz mamoste. Em ê ber xwe bidin heya ku men herî dî berxwedan çare nine. Min ji hevalê Sebatîn Aztekîn re jî şandim Ozan Ekrem gotiye ez qet tevlê nebûm. Hevalê Ekrem belkî erê tu nebûyî mêvanê me lê ema mêvanê hevalê din a tu bûyî gelekî cara tu hatî ser dengê malpera dengê rojê. A tu dixwazî min ji te re lînk avêt kerem ke. Kerem ke were. Hevalê ku bixwazin lînk ê ku bixwazin Tembûra xwe bîre kerem ke. Erê. Dibe dibe. Em stranekî ji te bigirin belkî hevalê din ê Parîsa cesaret were. Erê. Hatî bi. Bal serî banan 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 delîl delîl xana min. Al ser banan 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 koçer canê û cana min. Al ser banan banê û mezin delîl delîl xana min. Çû li ser banan banê û mezin koçer canê û cana min. Dest herekir heya û bazin delîl delîl xana min. Keçe digirî lê min naxwazin koçer canê û cana min. Al ser banan banê û pêçûk delîl delîl xana min. Dest herekir heya û nenûk koçer canê û cana min. Yek digirî lê min nakiribû delîl delîl xana min. Keç digirî lê min nakiribû koçer canê û cana min. Ha bidare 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 dilo seriya şariya me bidare. Ha bidare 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 dilo biniya şariya me bidare. Lê diçêne ber xûkare dilo seriya çariya me bidare. Dole keçka muhtar dilo bin yaşar ya mebdare derdim keçka muhtar dilo bin yaşar ya mebdare. Ha bibiye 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 dilo ser yaşar ya mebibiye. Ha bibiye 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 dilo bin yaşar ya mebibiye. Led çeyre berhumiye dilo ser yaşar ya mebibiye. Led çeyre berhumiye dilo bin yaşar ya mebibiye. Dole geç tacil diye dilo ser yaşar ya mebibiye. Derdim keç kacil diye dilo bin yaşar ya mebibiye. Saata te xweş. Saata te jî xweş gelek spas. Mêvanek me hat em wî bigirin ji ber wî me hê beşek hev me kurd birî. Ha Ekrem Can me girt. Wey saata xwe tam govend xweş kir ha. Hecanekî were ez girt em malbatî rabû govendê ha. Haya ez me tune. Me hemû zarok kir derva hema. Saat xweş. Xêra Ser çavê we sağ bûn, sağ bûn. Çi wan halê werin inşallah. Hevalê Ekrem merhaba ji te re bi xêr hatî. Ser serê min ser çavê min nav xêrê da be. Xwedê ji we razî be. Xwedê Teala roja we qebûl bike inşallah. Roja temaman qebûl bike ser xêrê be. û bi rastî jî em we roja ku ya niha ez roja ku we nebînim ez qey min tiştekî xwe wenda kirî. Hûn û Xwedê we her roj weşan çêkir lo. Min çima roj har roj sê raca re çêdike. Hedurê sebra min nayê. Sebra min nayê bê dengê rojê. Sebra min nayê ya. Rastî dibêjim. Her roj her roj di mala vî saetê saet dive heft of ofa min e. Of ofa min e ez wer pê re radikim. Sebra min Erê rastî jî. Ew rojê min telefonê zahar kir min got ya wellahî sebra min nayê got çima min got weşana dengê rojê tune heduriya min nayê. Ez qet yani sakî min tişkî xwe wenda kirî ya. Hela wekir. Saat xweş. Gelek spas. Spas xweş. Min li wir nivîsî we got kesê ku nehatî weşanê em dixwazin bi re wer halbûkî ez pir hatim min nivîsî min got ez qet nehatime pê min hildi jorê henê ha. Bigire weşan. Ez gelek kêfxweş bûm bi rastî jî em we dibînin em daha kêfxweş dibe. Jiyana me bê we nameşê lo. Ne mümkün e. Erê hevalê bibore hevalê Ekrem tu bi xêr hatî ser çava re hatî saza te na. Na wele saza min cê stûdyoyê qaşo zahar wî roj min re rojê got herî bînim min got temam e neçû. Erê wele. Tedî em weşanê ewha rojê pêrşema em weşanê ewha çêdikin eva bernama sisêya ye. Belê. Wekî te ji xwe goderî dikir ku destpêkê de min û hevalê Rênas me anî ziman. Weşanê armanca me bi hunermendê ewha ku belkî ê qet natine naskirin jî hene. û em dixwazin bila tevlê bibin mesela anha tu hatî em gelek kêfxweş bû em dixwazin yanî anha carna hinekî em rexne dikin hinekî ji me gazin dikin a kerem bikin Dibe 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 dibe. Em dixwazin werin. Aja yek ji wan jî tu em stranekî ji te bigirin. Mamoste Rêber ez tiştek bêjim. Kerem Te behsa te bi te got hunermend bira werin te çava ez ne hunermend im. Min wî rojê ji ew re ji got. Ez bi xwe re stranbêjekî min yani. Lê tu nêçîrvanî tu çî tu jî Ez nêçîrvan im. Ez nêç xwezila nêçîrvanî jî bi min nabe. Baba ne nêçîrvanî bi min ve ne berxivantî ne golvantî ne şivantî xwezil biba. Ew jî bi min nabe. Ez çûm tapola em çû tapola digo havîn min ji babora digo ez wan avayê tê me ez min turmixa xwe da dianî ez hîdika ketim teldî wer direvim heyanê gund wer çûm heta İstanbulê. Wer jî îş direvîm yani. Erê. Serê we neyşimin. Min rojê jî min ji min got Şakir got çi? Min got sal 12 meh ez salê 12 meh çim daweta ya jî naçim yani. Min got eger bi çûna daweta meriv bibe hunermend, min got ew çaxê divêt bi ser min re hunermend tune ye. Ne wisa ye. Ew çaxê ez ji wer divîm. Yanî hunermendî çi ye, meriv gere tiştê hewa bizanibe û axaftin bi rastî kêmasî me gelek heye yanî. Em tên ser weşanê wiha em nikare axaftinek çêkin. Em me hîn xwe pêş ve nexistî. Çi çi em nizanin. Lê ez viya difikirim ku meriv gere rêşta lêkolînî bi rastî jî du sal e du sal e di saya em vê bi çanda me pêş ve kevin du sal ez divînim du sal sê sal e di saya van weşanê we de bi rastî gelek pêş ketî yanî. Ew kesê ku ha weşan çêdike yanî em ji wan re rêz digirin. Hûn ahwa herin, hûn ahwa herin sekan tune û em ê daha daha tiştê girîng bibe, tiştê daha mezin çê bibe. Em pê da dinêrin malper çêdibin û wek televîzyona weşan çêdibe, em hunermendan nas dikin, em gel nas dikin, me hevdû nas jî kir bi rastî saya we de. Em we pîroz dikim, ez ji we re rêz digirim. Ji we hemû bi çiqa malper heye, ji wan re serketin dibêjim, silav û hezkirin ji bo wan û Xwedê bi we re be. Serkeftin. Gelek Xaftinê û weşanê ha jî ez gelek hez dikim yani. Erê ez weşanê ha gelek hez dikim. Hunermenda bigire bira her ek straneke du du axaftin çêk û 10 deqe em 5 deqe bes yani. Erê. Silava Xwedê Saeta te Saeta te xweş Ekrem can gelek spas. Spas xweş. Wek tiştê tanî. Ha. Kerem. Ez spas dikim wan tiştên xweş danî ziman gelek spas erê em kilamekî ji te bigirin dibe. Xwedê alîkarî bide min hûn dehbe wisa li pêşberê min ez çiwa sirim dêm na. Xwedê alîkarî. Min rojê dizane mamoste re min rojê min vîdeokî çêkir min zahar reşand. Ya divê tê divê taktîk ne taktîkê însana dike ya min serî dayê mamoste rê ber kir. Min dura ka çiwa axaftin çêdikim min dura ê rênas kir min ê zahar kir min ê şerocan kir min ê çend kesa kir ê weşan çêdikir. Zahar gelek keniya min got min got em pav erê min got em pav re kir ya na got nala bis em li ser viya got em provakî xweş dike du re em pav re dike yanî. Em bibin çawa tê Te hê strana xwe negotiye dixwazim tu teqlîtê min bikî. Na. Na na na. Şeref ez kêfxweş. Bu xwedê ez var nakim na na gere sürpriz bimîne. Em ay prova dikin em ay yani ez tiştê wisa ewk nabim yani. Ya ez nî tika mamosta rêber car cara li ser weşanê ha tişkê hebû car cara wer fela min parî zû hêrs dikeve îca min got min got dibêje Hevalo peyama xwe rim binivîsîne her mala xwe tu tu meştê wa yani Renaşî Renaşî divê Renaşî Renaşî wa dike. Heval xêra te ser sera ser çava em Sırana işte bigirin. Renas Zahar cema hava dike. Zahar cema dike bi taybeti û bi xêra te hevalo ser çava Serhat Gımgım, Serhat Gımgım, henek ew Serhat Gımgım. Hevalo em tamam ser çava, ser sera ser çava. Vesere vesere oha oha belê tu biştê oha yani. Em mala pir dirêj neke em paşê çê dikim ji were dişînim. Belê hevalo çika çika niha em dest veşana xwe bike çika. La ser rêber. Wala gelek bazar gelek kêfa hat gelek kenya go wiha nabe ku em gere provakî xweş çê bikin xesê saetek du saeta du roja sê roja ser hev hela çiwa dibin em erê Wala rast yani wek me teva kir te saeta te xweş. Keşke dostan dine mi gava bostane Gacan ve beci Dostan dine mi gava daye bestre Kuyut teşi Dostan dine mi gava bere khuda vala te garibe garibstane Tene digo qisma dîno wa min diçe xatirê te jî. Dotmam dîne min gava berê xwe da welatê xerîbê xerîbstanê. Tene digo eko dîno min diçe xatirê te jî. Bezalim, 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 bezalim. Ay, ay, Weylo. Wey lo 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 şevano Wey lo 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 wey lo lo Peçoko belurmano Wey lo wey lo lo wey lo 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 şevano Wey lo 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 wey lo lo Peçoko belurmano Welaw şevanê bezina wey lo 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 şevano Kur şevanê bezina peçoko belurmano Law şevanê bezina Wey lo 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 wey lo lo Kur şevanê bezina Peçoko belurmano Bezen da dor gezena wey lo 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 wey lo lo Bezen da dor gezena peçoko belurmano Bezen da dor gezena Wey lo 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 wey lo lo Bezen da ber gezena Peçuko belurvano Jarê nastê Bece çede becenini kale matbu derdale u becine becinele u becinake Çede becenini kale matbu derdale mi gelulo zeriyam tüjmalake Çivezine kilote jeridano bejine bejine bejinake Çivezine kitelo çize ridano bejino bejine le bejinake وز شابون علم رابون بردالم بجني بجني لو بجناكي وز شابون علم رابون بردالم گلولو زریم تجمالاكي وجه شابونه رو برابون بردالو بجنه بجنه بجناکه وجه شابونه رابون برداله بجنه بجنه جمالاکه جان بجی. زمان اره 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 راست راست. منو بجنه و ترخه برداله و بجنه بجنه و بجناکه جانه منو بجنه و ترخه برداله و جلو زریم تجمالاکه بنو بجنيل بترخ بردالي بجني بجنيل وبجناكي بنو بجنيل بترخ بردالي بجلولو زريام تجمالاكي جاجه طاوله وره سیله و بجنله بجنله و بجناکه جاجه طاوله وره سیله و گلو زریم تجمالاکه جاجه طاوله ورسيله وبجنيله بجنيله وبجناكي جامجة طاوله بوره اسيله وجلولو زرياب تجمالاكي بخويل عمالي وتهزى ريالي وبجنيلي بجنيلي وبجناكي ما بخويل عمالي وتهزى. Riyele û gelo zeryam te ji mala Kê wê bibixwe law malê te zeriyê û bejinê lê bejinê lê bejinakê Me bi heyrana lê bi te zeriyê lê û gelo lo zeriyam tu ji mala kê. Beriyê te wan beriyê te le Gundo kawam beriyê te le beriyê te wan beriyê te le Gundo kawam beriyê te le. Beriyê te bihar beriyê te wê rendo kawam beriyê te wê beriyê te bihar beriyê wê te wê rendo kawam beriyê wê te. Beri beriya bika beriyete has beriyete beri beriya bika gunda kavam beriyete. Beri beriya mikale beriyete uhac beriyete le beri beriya mikale gundo kavam beriyete le. Beri wi beriya melek avarendo kavam beriyete wi beri beriya melek avarendo kavam beriyete. Desta hayan eyluka gunda kavam beriyete desta hayan eyluka gunda rindam beriyete. Destahane hayanen ukale gundo kavam beriyetele destahane hayanen ukale gundo kavam beriyetele. Destahane mkernen ukavam rendo kavam beriyete we لزعلك رعتا نانو كوا رندو كوا بريتي. Biri biri ya bizimna beriyete haş beriyete beri beri ya bizimna gunda kavam beriyete. Beri beri ya bezerale beriyete uhac beriyete le beri beri ya bezerale gundo kavam beriyete ha. Beri beri ya bezerale kavam beriyete we beri beri ya bezena rendo kavam beriyete. Desbehane bazibna gunda kavam beriyete desbehane bazibna gunda varındam beriyete. Desbehane bazına beriyete uhac beriyete le desbehane bazına gundo kavam beriyete le. بس بعن البازنا واي رندوكا بريتي وي بس بحن البازنا رندوكا بريتي وي. والله ما تام قومات خوش کرها تو های مج های مج شوپنر تونه شوپنر چه دike چه nake Valla ve amez gelek خوش bu rastî jî yani Türk navec arkanda bir özlem bırak. İdi em pir dirêj neke em çiqa dirêj ke belki qas xirab dibe. Vallahi bi dismala xwe jî hecan mesele key dibe her çi govend mesele key dibe meriv gava ket govend gerim meriv xwe behecîne. Ne say? Vallahi vallahi belki xwe hecan د saya wada morale mij qetine û saya wada morale mij gelek xweş bû. Ez wara rêz digirim. Mala we hezar car ava be. Tu jî mala te jî ava eger hevalekî dinê hatibe em ê bigirin. Tu sab sekine. Ekrem tu sab sekine. Ji ber eger hevalekî hatibe em ê bigirin. Lê li vir hevalekî tiştekî nivîsî bû min jê re Facebookê de hevalê ha min hevalekî çend hebîra şandim hevalekî me ji dibê ez li cîkî mêvanim Ozan Dilgeş Ay. Şandî newsa. Berê em hevalê hev nebûn Facebookê de min jê re hevaltî şand û link jê re şandiye eger ku me temaşe dikî ji kerema xwe re dikarî hevaltiya min qebûl bike û min link ji te re avêtiye tu tevlê bibî baş dibe. Her hebe. Min İlhamî jî li İlhamî jî min dî derbas Jêra link avêt dibê ez ne li malim dibê el cîkî mêvanim ji ber asî min hevalê İlhamî Demir ra jî avêtim. Belê. Mamoste rêzada kesê bira binivîsîne bê min bigirin şeraj min ji ez min dayne. Eger hebe hevalê Ekrem te derhal ji wê hemen davêjim. Ama hava bike bira rêna hava bike tu min bavêje. Erê. Erê baş. Na na henek dikit tu bixêr hatî ser çavar hatî. Sağ saat xerîb malê xoş. Wa Sipan jî li bira Sipan xelat bixêr hatî. Hevalê Sipan xelat jî serçavê min re hatiye ez jê re jî link davêjim ew jî belkî xweşaş ke ew jî tevlê be. Ew ew heta şaş nebe û naye ancak şaş bû were. Sipan ku tu li malê were em kêfxweş dibin. Ama wa stranek ya xwe ama axaftinekî jî dibe ser çavê min re. Ji ber ku ev bername ama bi xwezayî ye, bi xwezayî ye. Min link avêtiye. Eger tevlê bibî em kêfxweş dibin. Nebî jî dîsa canê te sax be. Mamoste Cemal Xizor dibe ca carekê din dibêje zarî tê me berê got zarê filan kesê neke zarê. Zarê filan kesê ne wisa me wisa digot. Way nivîsî gotî ca car din zarê wan bike. Heyra ez dema wexta rênas dikim ez dema wexta rênas dikim zar pir dikene. Ya divê Allah Allah. Rast vêjî zanî çima? Yani li kêleka min telefon heye li wî nêrim. Mesaj Ya de ma qel peyama dinirin nan rama serî û haway ma. Vallahi. Hevalê te misayt. Te got ez çawa dikim ez ez ê min teqdîm min çika. Ya vallahi. Ya ki wisa Ekrem Wate mesaj wate mesaj xirab tê çat ke wate mesaj xirab tê çat. Mesaj ne ruki melekî bû mivanê wî mele nizam kerki qala Resulê xala pêxember wan kir midî ma hêrs bû midî destê xwe mele mele jî xpela axaftin çêk midî mele ra wa kir bisekin yani. İşareta wî jî away ha kir bise em ya elmiye mala hal kir. Mele sikirî midî jî bo peyamê. Wan got me çika me tişt negot got tu wisa peyam da bijî. Bala xwe ma merî kiçina xwe. Çika tiştê wilo nekir em heval nizam çi destê wî jî hay tabi hay. Ma malan te car carê ha bisekin ki ha biskin. Ama dest üstün awayê. Awa. Erê erê. Hevalê Zakir Aktaş buna ji min re hevaltî bişeyne hevalê. İlhamî Demir nivîsiye dibê şûna min da Zakir Aktaş e. Zakir Aktaş eger ku em hevalê hev bin bila ji min re hevaltî bişeyne ez hevaltiya wî qebûl bikim ser çava û em ê hildin. Kekê Sayim Demir divê li cem min dengbêj mamoste dengbêj cem min in istek ji min re jî bişîne. E tamam bişîne bira were. Kabla ji min re hevaltî bişeyne Ozan Rêber yani Ozan Rêber ek ya jî nû na Ozan Rêber bila ji min re bişeyne. Ozan heval Sayim heval ji kekê Rêber ew bişîne. Hevaltî bişîne bira ji te re bişîne. Na na ew hevalê te ye. Ew ê ku dibêje dibêje dengbêj dije min ew herhalde hevalê te ye û dikare ji te re link ji wira bavêje. Belê. Belê lemîn cemî ye. Belê. Baş e. Ya wala destê min ji we nabe hûn xwedê min daneyî ya boş ver. Destê min ji we nabe hûn xwedê hûn xwedê min daneyî ha ne ki min daneyî destê min ji we nabe ya. Erê hema tilê we ha gava ha bû ez bi xwe dêm xatirê we min çaxê daha xweş tilê xwe ava neke. Ev xwe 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 davê zime. Erê de baş e. Renasan. Renasan ew stranekî Renasan ya ew stranekî çi bû ya te ji me re bigota min ji bîr kir ha. Te go Renas ji kî ra ew pişeynim ji kî ra. Sayim Demir. Ha ser bînim ser ekranê, ha ser dîmenê ava. Ev hevalê ha pêşê xwe binêre. Sayim Demir. Ez bawer im heval ew hevalê te ye. Ez bawer im. Profilîştinê Sayim Demir. Peki Arî Gez Alen Camêr xêr hatin ser sera ser çava erweha xarzê me Yusuf xêr hevalê min nîne. Hevalê şey fotoğrafê ew ka wî jî tune ye. Ka Qapax fotoğrafî dibêjin ya ew jî tune. Profil ne sa? Erê Sîpan ka çima tu nayê Sîpan divê Sîpan divê ez ne müsaitim. Divê Sîpan fotoğraf xwe vekirî. Sîpan divê hûn xwedê divê hûn divê hûn xwedê hûn Ekrem daynin. Ya Sîpan Sîpan ji Sîpan ji me hez nake lê dengê me hez dike ma ji me hez nake. Divê da neynin da neynin min şaş gotiye. Ekrem da lê baş te te baş dikim Sîpo. Silav ji malbatê re. Çavê min ya. Kekê Sedredîn, Sedredîn Yiğit bi xêr hatî, nivîskar êca, kekê bi ser çava. Bi xêr hatin. Kekê Sedredîn her wiha hevalê din ê kî em dixwazin tev bin, ewsa em kêfxweş dibin. Xwişka Çiçek, Çiçek Orginos ji gundê kekê Rêber. Xêr hatiye xwişkî. Ew jî bi xêr hatiye xwişka min. Hevalê Îlamî gotiye dibêje kilamê bavê te xweş dibêje Zakir min jê re hevaltî min jê re ew kişandim lînk jî jê re avêtim em hevalê hev in min lînk jî avêt eger ku tevlê bibe hevalê Zakir ku tu bixwazî tu karî beşdar bibî serçavê min. Min jê re şand hevalê Îlhamî. Kerem ke. Zakir Hildi zor tamam. Erê erê min jê re lînk avêtiye ku were ser çava. Hûn çi kesa dikarin mamoste li vir bistîne Hildi zor? Destê me daye. Mesela em dikarin te yekê din çiyê. Ya min ne hewlo. Heyra do me ewekî di tedîka özelê da dibêje 8 kes em ketibû weşanê 8 kes ya. 8 kes jî dibe erê. Em gundê me em gundê me giş hatibû giş. Tije bû. Ana baba günî. İja dor nevda hev, ija me wî serî li binî dixist wî binî li ser. O hela mala we nekev, ca dor bide hev bira silan were gotinê. Yani çorba eşîrê. Hevalê Ekrem ji me re kilamekî dengbêjî bibêje em wisa di navberê de. Erê. Ez car cara diçim cemaeta jî, ez cemaeta li bavê xwe de jî stran dibêjim. Ya tu li vira ez eşte tiştey miştera tiştekî got tu miştera min got kilamekî ji me re bibêje tu çima tu îşê tu dan cemaet sekne. Ya wala min meselekî meselekî war xweş min got neyşt. Neyse. Martinê dirêj kir binê avray xwe dixurînim ha o negire. Tamam. Lelem got me çe çe hale le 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 me digeriye. Kavay kumarem got me çe çe hale le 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 me digeriye. Heyran got lakin ez guam çim male lê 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 bi dozgeriyê. Wez heyrana ber ji balê çem û berya nav şekerî dîlber dîlber Heyran gulxanê mala bavê dîlbera me wî lê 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 me dixate. Kavê kumarê min gol min sebre lê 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 tebate. Heyran go min ne per û baz ke lê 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 xewate. Wezê dêrê sê gundan ya bifirya ma bata li bate dîlber dîlber. Heyran go çime çiye nava lê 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 nav şivana Ez ê vezir ketim nav kom xîzbûka lê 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 bêrîvano. Kî ji orta min dila li ketine min a fesadiye dike bira bikşîne êşa derdirano ê dîlber dîlber. Saet xweş. Em nû ji xew şar bû dengê min dernakeve. Were lê lê, were lê lê, were lê lê, were lê lê, were lê lê. Were lê lê, were lê lê, were lê lê. Canê canê. Lele zerye çi silava te bû te îro bê şebeqê gelo ji min re şadî Wî dilberê çi silava te bû te îro bê şebeqê gelo ji min re şadî Ez ê bala xwe dimê bîna misk û emel û gul û sosin û rihanê dinê temam lê reşadî were lê lê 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 ez dine Canê canê. Lele serê roja me derketî ji alî Sêrtê. Wî me hebê roja me derketî ji alî Sêrtê. Ez ê bala xwe dime şewq û şemalê xwe da li çiyayê Zozanê Bîngolê. Şewq û şemalê xwe da li tegê Xamir Pêtê. Lele qîzet were destê xwe li destê me bixîne te birebînim ber me xal dîsa şewitî. Çi xas debe dîsa bîna welat cê te were lê lê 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 tutine. Canê canê. Lele zerye nabe wele nabe bile nabe. Wê me hebe nabe wele nabe bile nabe. Erke gava min zanya dilê çetine dil wehaye. Şuşeka dilê min derziya hekîmê lokma rabe. Êdî çare ray li vî dilê rezîl nabe. Were lê lê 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 zitine. Erê erê. Were lê lê were lê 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 macirê. Lê lê bigava ve te çav reşê lê lê biro girêw Heyra bive te qîza diya lê lê dilka afirêw Lê lê biga bejna te zirave ji min re mîna dîrega lê nav çawa dirêw Macir qurba min got bê mala barke lê lê kaş bereke lê lê macirê dilê tez mira mesane mina paş bixilê lê payzê heyra merî wager berdê lê balê rawe were lê lê were lê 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 macirê lê lê bibe te çav reşê lê biro girê lê lê bibe te qîza diya lê dilka firê Lê lê mazir bejna te zirave ji min re wekî dîrega a lê navça tirê were lê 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 bawacirê Way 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 Kişu bedil rênas. Awa jî xweş be gelek spas. Saeta we xweş her bijî. Saeta we xweş. Hevalê Ozan Dilgeş gotiye ez nikarim tevlê bibim. Hevalê Ozan Dilgeş bi rastî jî ana ew li wê di wî pê li wî lînkî dikî ew lînka ku ez dişeyînim aha. Pê li wî lînkî dikî ev lînka anê. Pê lê dikin wextê ku li wê fotrafê te derket yanî te dî wisa îca di kêlekê de ekrana deng heye. Wextê ya jî ji wê kopiyeke bere ser Googleê. Yani ji wê dikarin werin. Ew kî Hevalên din ê kesên dixwaze te bin, dixwazin te bin. Mamoste Mihemedê Beyro, Apê Mihemedê Beyro laye ew jî bi xêr hatine wî jî dibêjim ser çavê min ser serê min. Xêr hatiye ser serê ser çavê. Sedretîn Yiğit bi xêr hatiye, Saim Demir bi xêr hatiye, Gülizar Yalçın bi xêr hatiye, Yılmaz Bayraktar bi xêr hatiye, Alen Komer bi xêr hatiye, Kewser Güler bi xêr hatiye, Kadrî Bîlgîn bi xêr hatiye. Ê ku aha berçavê me bikeve, em dibên tevayî hûn tev ser çava ratine. Go, Şarza me bay 2% ya ez çiqa ber xwe ketim ey wax. Temam ser çavê min hevalê ece. Renaz, Renaz gava xatir milet xwaz hevalno ya merû parê ha fela fela mamoste rêber heval bi xatirê we çika hefta ware em hevdu bivîne Renaz hat ke hevalno xatirê we minî xwe şwê da xatirê we. Hema Gelê hevalê Ekrem em wisa henekekî kir şaş kes bila şaş fehm neke ne ku ji samîmiyetiye jê hez jî dikim û hevalek bi rastî jî samîmî hevalekî durist e jî belkî hinek hevala na şaş wekî yanî tiştekî derxe falan na ew ki armancê me wisa tune em jê hez dikin bila kes fehm neke şaş fehm neke. Spas dikim. Kerem ke Rênas te tiştey dibû. Ekrem can wele yanî fena min dikir tevê telefona xwe va çi şarja xwe hinek bigire were Ekrem can ku deng tê çi. Tu xenîmê wî bûyî. Erê wele. Erê. Kerem ke. Kerem ke tu bêje bêje heval heval li wê nivîsî bû can can ji ber ku peyama anîme ser ekranê. Ya rastî dil dixwaze hemû kesên ku tev bûne dixwaze ew tev bin wek Ekrem hat reng da bernamê. Em ser wî hinekî dixwazin ber wî min nava nêrê. Yani kesên ku amade ne mamostê me dengbêj û hunermend û her wiha kesên dengê wan xweş em dixwazin tev bin. Kilama ka tu kilamekî bibêje hevala ey ku bixwazin daxwaz bikin ser çava em ê vana hildin weşanê ji min jî. Her tim kilama Meyrû dixwazin, kilama Meyrû dîsa jî heval xwestine Aydin, hevalê Aydin Bîngêl dîsa jî ew jî her wiha disê hebe hevalê din jî. Ha eva jî xwestine kilama Meyrû. Abdulbarî Meyrû dîsa jî Kerem ke Fehmî Ezexî kilamê mala Seydo xwestiye. Erê. Kerem ke rênas. Stranekî tu jî bibêje ka ez sazê lêxim. Sazê em sazê lêxim. Em mîro mîro bêje heskî. Ha, em bi hev ra bêje. Ya? E. Erê, dibe. Hespê mêrê min hespekî doze. No mîro mîro. Erê. Gelê hevala ji kerema xwe re parva bikin, ricayê me ew e ji we. Hespê mîrê min qiro hêsî Hespê mîrê min de qiro hêsî Dere dileyze ser nigê başî Dere dileyze ser nigê başî Birî mîrê min pir giran e. Birî mîrê min pir xedar e. De dilê min jî ji wî re diçe. De dilê min jî ji wî re diçe. De mîro mîro mîrê mîro De mîro mîro mîrê mîro Kartek bu Sivasê cema cira Kartek bu Sivasê cema cira Beraber miro rabe Beraber miro rabe Havası beni pürgirane Ve havası beni pürgirane Rênas tu diya ji here. Hespê mîrê min qir û boze. Hespê mîrê min de qir û boze. Derya da me çemerî bi doze. Derya da me çemerî bi doze. Dilê xwengawa wî bi wî rawa çûye. Dilê xwengawa wî bi wî rawa çûye. Delûma neşîmî lê bû boze. Delûma neşîmî lê bû boze. Demiro miravo mireye miravo Demiro miravo mireye miravo Kar diskusi vaseye cemacra Kar diskusi vaseye cemacra Dera bera be miravo rabe Dera bera be miravo rabe Havası beni pürgünerane De havası beni pürgünerane Saat xweş. Deste sağ. Bingo şevdi mecdumane Megri megri dari megri Esker küç yarım dirbane Zaman kıra ben firdane. Van kumando bimane Megri megri dai megri Melek kundim şubane Zaman kıra hem fidane Ümit şevki müjdumane Megri megri dai megri. Zekî kuştin dermanane Zeman xira emrî dane. Mala barkirin lolo çûne waralê dînê lê dînê lê cîrana min. Mala barkirin lê çûne waralê dînê lê dînê lê cîrana min. Mala barkirin lê çûne waralê dînê lê dînê lê dînara min. Mala barkirin lê çûne waralê gewrê lê rindê lê hevala min. Goştê me xwarin lê lê mişk û maralê dînê lê dînê lê cîrana min. Goştê me xwarin lê lê mişk û maralê gewrê lê rindê lê hevala min. Goştê me xwarin lê mişk û maralê dînê lê dînê lê dînara min. Goştê me xwarin lê mişk û maralê gewrê lê rindê lê hevala min. Mala barkirin lê koçberî ket lê dînê lê dînê lê cîrana min. Mala barkirin lê koçberî ket lê dînê lê dînê lê cîrana min. Mala barkirin lê koçberî ket lê dînê lê dînê lê dînara min. Mala barkirin lê koçberî ket lê gewrê lê rindê lê hevala min. Dilê mişalê lê agir pêket lê dînê lê dînê lê cîrana min. Dilê mişalê lê agir pêket lê gewrê lê rindê lê hevala min. Dilê mişalê lê agir pêket lê dînê lê dînê lê dînara min. Dilê mişalê lê agir pêket lê gewrê lê rindê lê hevala min. Saet xweş. Saeta te jî Ev xweş. Deste sabe. Mehmet Can Tepe, kekê Mehmet got dixwazî tevbî em ji te re link bişînin. Hevalekî jî gotibû siyasetvan dikarin tevbin, dikarin tevbin em kêfxweş dibin. Navê wî heval çi bû ka jor da çû. Ez binêrim ka. Binê re em siyasetmedar jî dikarin bigirin. Na. Kasım Öz Yıldırım. Em kêfxweş dibin eger ku Hevalê Kasım ne li Parîsê ev kir Marsilya ez bawerim Marsilyayê. Dibe jî. Erê erê. Rê cumva tam naqî. Erê. Em kêfxweş dibin hevalên ku tevbin Ekê Ekrem Ekrem can te şarja xwe girt kerem ke dîsa. Kasım Öz Yıldırım jê re. Ya li min em ê ez xwe Ez xwe ya meylo Ez ê dilekî nefs çarda bi ser meyrema xwe da dengî me. Nexweşxane diyar vekir dezbirî kurî aqlimê aqlimê xwedî me. Dele le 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 Dele le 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 Erele delage irane cıkula dile min vatera başirane Sere çaye girişdağı hatta yevva Kerman şaye tamam aşina Kürdistan'e Bal aşina bol içindi perde nedanine Bol zeri esmera dınavdane Ez bala xwedimê nadimê yekê mînan yehuwa Delalika dilê me navdane Dele le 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 waye Min edîto zor mir belac me belaye Aşık fakir mahçuva Sahat kudret ve celalet dünyayı Lola kuram gat teri almanika ve bişevde ve لو كم قوة بريت جبا ولا خريبا وروت قسيلات اليا خبا أزالي از جار سماد لی خود بینه خود بینه التمام ولات خریبان و قربتی خود خجه تمام چابر من دلالی قال بردنه چابر أجنبي Neva jî dengbêjî potporî. Bavê Feriya jî bêje. Bavê Feriya heye. Daxwazî hebe Ewî ana nikar. Ana nikar. Valla valla daxwazî zav hene. Daxwazî zav hene bi şeref. Erê îca dora te çend stran jî tu jî bibêje stranekî du du sêr pay hev bibêje. Em ev her wiha îca em hinekî ka hevalê ku bixwazin hevalê ku me got em ha dixuye em nîşan bidin ca ku çawa vedibe em li vî linkê dixin hevalê ku got gava linkê xist binî Facebookê ha em nîşan bidin Facebookê dixî paşê îca Nerê? Wa îca problem ew ku min de telefona min de derket. Deqekî. Ev ya binî em ha bêjin em lê dixin. Wisa girişi yok. Belê ez hevalê Ozan Dilgeş gotiye ez nikarim tevlê bibim. Rastî jî ew jî pirsgirêkekê yanî hevala ona aslında tiştekî zor nîne lê ku meriv bizanibe zor nayê ku nizanibe rastî zor tê. Mamoste Cemal Xinzor ser çava ser sera Apê Mihemed ser çavê min Yilmaz Bayraktar ser çava her wiha Arî Arîges ser çava ser çava Abdulaziz Taha. Gelê hevala em bername awhakî rojê pêrşema em bernamekî wisa bi ger re çêdikin bi xwezayî bi ger re çêdikin eger hunermendê ku bikaribin tevlê bin hevalê ku bikaribin tevlê bibin rastî jî em pê kêfxweş dibin lê pirsgirêkekî çi pirsgirêkek pirsgirêka dinê ev heye tevlêbûn yani hinek heval hene divê em nikarin tevlê bibin ew pirsgirêke û yani malbata dengê rojê ez û hevalê xwe Rênas û em bernamê awha çê dikin û sibê jî bi stêrkekî hunermendekî stêrk yanî stêrkê Kurd em dixwazin hunermendê wisa ra jî bername çê dikin. Sibê jî mêvanê wî bernama yekemîn hevalê Zinar Sozdar e. Roja şemiyê jî yanî cumartesiyê bernama min e. Mêvanê min jî Hemê Hecî û bi tevê Ozan Serkan e. Her wiha roja yekşemê pazarê jî ji bo heyva Remezanê, meya Remezanê jî Mele Ahmed ew jî em bernamekî wisa jî çêdikin. Taybetiya dengê rojê jî rastî jî ew e. Ne yanî tenê stran li ser çanda Kurdî, li ser yanî em bibên siyasetmedar dibin, hunermend dibin, nivîskar dibin. Ê ku ji destê me were em vana derdixin pêşberê gel û bi gel re em dixin mêvanê malê gel. Her wiha dengbêj Mihyedîn Söylemezê tu jî bi xêr hatî ser çava eger ku tu bixwazî bixwazî ez dikarim ji te re link jî bişeynim. Tevlê bibî ema kilamekî dengbêjî be jî ji me re kilamekî du kilam bibêjî ku derfetê te hebe em pê kêfxweş dibin. Belê başqe kî hebû li aderê? Apê Miheme jî li vir e. Kî ja bixwaze ez ji we re lînk tavêjim tevlê bibin em kêfxweş dibin. Ez ji apê Miheme re jî bişeyim. Kî êdî ez ji wan re dişeyînim kî tevlê bûne. Apê Miheme jî jê re dişeyînim. Bikaribin ema axaftin be jî. Her wiha dengbêj bêj Aha min dengbêj Mihyedîn re jî mişand. Bikaribin tevlê bibin em kêfxweş dibin. Yani dibê tevlê bibin jî canê we sax be, tevlê nebin jî canê we sax be. Weşanekî bi xwezayî ye. Bernamekî wisa em bi xwezayî çêdikin. Sıradaki parçayı aşkım için ve ailem için istiyorum. Ser çava ser sera. Ser çava ser sera. Dibê sıradaki parçayı em jî ji malbata te re û aşqê te re û ji teva re em bi rê dikin ser çava. Erê. Ser çava ser çava. Em sazekî jî wisa hema lêxin dibe hema tembûrê. Dengê sazê baş tê hevalê Rênas. Her baş tê. Ew jî bû e. Erê saet xweş. Kilama heyran heyran dixwaze heval Nevzat nizan kîjan e. A heyran heyran ya jî bavê Ferî Adinê dixwaze. Kîjan heval Nevzat heyran heyran. Dora te ye. Dora te ye Kerem. Ba deng bidem bikevin. Kerem ke. Ew îro jî heye qez. Aliyê strana de jî îro qe ew ka min tune dikin nake rojê jî eman em birî. Wî de heyran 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 hey wax li me Wî de heyran buhare La xweş buhare min re belê Gelo min dî bavê ferqî serkaniye Aqla hatiye xware Way li min e Sala par vî çayê dewran dewrana bavê feqî bû. Sala îsal destê wî kelemçe kirin berî da kelam û şa şevtê. Aqlo taxa jorê way li min ê. Mane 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 may mane may wey firaroy de bavê feqî Wî de heyra berfe barî ser çay kena mişa şewtê. Aqla kiriye heke vay li min ê. Şewqê de be dubara bavî feqê. Aqla diberqê min re belê. Xweza îro mizgîne xêrê ji me re bata. Bi gotana bavê feqîr keram û şewa şewtê. Aqlo hatiye berdan vay li min ê. Eman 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 ê de wey firaro oy ê de bavê feqîr oy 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 oy. Ama Miro Çume muşe muşa şevti ne ava seva seva se Çume ve muşe muşa şevti le ava seva seva se Ota muhter havşa keşiş bahçe ve tirtiri biye. Sedkay terve defe belele seri bavardım bavar hınare Kalene ve rinde kalene ve ase kalene ve yare ve sedkare Kalene ve rinde kalene ve ase kalene ve yare ve sedkare. Çume muşi muşa şevti le baba se va se va se Çume ve muşi muşa şevti le baba se va se va se Otava muhter havşava keşiş bahçe tirti biye. Sedkey terve defe beleli seri babar bin babar hürmiye. Kalene ve rinde kalene ve ase kalene ve yare ve sedmiye. Kalene ve rinde kalene ase kalene ve yare ve sedmiye. Çume ve muşe muşa şevti le baba seva seva se Çume ve muşe muşa şevti le baba seva seva se Saata te xweş, deng û dilê te sax be. Saata te jî xweş gelek spas. Hevalê hevalê Gündê hember güldê me ye qet nebe sed male ye. Gündê hember güldê me ye qet nebe sed male ye. Güldê kalpirlet neve ew güldaşê xirabe ye. Güldê Facebook let neve ew güldaşê xirabe ye. Mine vay li mine serya miço pez xwênanê. Vay li mine vay li mine serya miço pez xwêdanê. Hatin serî birevînim lê pêşî ketiye zivistanê. Hatin serî birevînim lê pêşî ketiye zivistanê. Ji Dêrsimê wê da têmo qolê zêra yek jê kêmo. Ji Dêrsimê wê da têmo qolê zêra yek jê kêmo. Karê Xwedê kes nizane wez nesîbê canê kêmo. Karê Xwedê kes nizane wez nesîbê canê kêmo. Ay li min e way li min e serya min çû pez xwêdanê. Ay li min e way li min e serya min çû pez xwêdanê. Hatim serî birevînim lê pêşî ketiye zivistanê. Hatim serî birevînim lê pêşî ketiye zivistanê. Bajarê Wanê xweş e, meskenê dost û yaran, li nav gul û nergizan, xweş tê navê rûbaran. Derdê evînî zor e, mîna zilmanê yaran. Em ê li çiyan bibin, mêvanê xwişk û bira. Em ê li çiyan bibin, mêvanê xwişk û bira. Bes e, bes e yara min, tu xayînî yara min, tu bêbextî yara min, tu nezanî yara min. Bes e, bes e yara min, tu xayînî yara min, tu bêbextî yara min, tu nezanî yara min. Girîm te naynime bîra xwe. Destê xwe ji min berde her kes sere rêya xwe. Li ser rûkê dünyayê min derd û pir kişand. Yarê ma tu nizanî gelek dilêm te êşand. Keçê ma tu nizanî gelek dilêm te êşand. Bese bese yara min tu xayînî yara min tu bêbextî yara min tu nezanî yara min. Bese bese yara min tu xayînî yara min tu bêbextî yara min tu nezanî yara min. Hevalê Ekrem bide ser ekranê. Roşkava roşkılar wext nema wext nema Van çuçigan var dur çeman dur çeman Em dixwazin zimanê xwe her deman Em dixwazin zimanê xwe her deman her deman Serê pêşê axa welat derman e. Hevala Ekrem tu dîsa bi xêr hatî. Het nav xirê de bi ya weşanekî awa spas weşanekî awa xweş û bi coş çima kes nayê ma hûn û xweş tevî kes nêwere were sina bêje. Rastî jî ya. Ekrem bi xêr hatî wele. Nav xirê de bi şarza min. Nakin kes nayê em çakin. Min got xweş dibe ji ber wî. Şarza min qediya ez wisa qehrîm û fofa min sivê dan bi mal da bi hev ketin me çok girtî em tap rep davêne hev bo. Wele me îmana hev qetandiya. Tu li tîmarxanê ya tu li malê? He? Tu li tîmarxanê ya tu li malê? Ez tim çime tîmarxanê xwe. Tîmarxane. Saeta xweş be. Bi rastî jî erê weşanekî ha bi kêf û bi coş ya û bi kum destê min re dikeve yanî. Bi rastî jî. Na na tu dibê me çû girtiye destê xwe niha milet şaş fehm dike me çû girtiye li ciyê wisa merin. Kekê Şevket Kekê Şevket dengbêj Şevket Taylan hatiye bi xêr hatiye. Apê Emer dubare bi xêr hatiye ser sere ser çava. Em dixwazin te min Kekê Şevket ku tu jî amade bî em dixwazin tu ji me re çend stran bêjî. Wallahi Şevket jî were ji xwe lazim e û heta paşî va em weşanê xilas nekin inşallah. Heta şarzê me biqed. Min hevalê Şevket re bi xêr hatiye min jê re jî lînk avêt. Hala ew derfetî ew hebe ew tê. Ew tê. Belê. Îca te tam te wek min dikir û tu telefonê bi hev re çû. Erê bu Xwedê ya wer. Neyse mamoste. Rênas Emînê te bû. Erê. Rênas vîdî newêre wisa jî bike dî newêre. Ya ji xwe bike kem bîra wî ji xwe. Hela saeta te xweş. Gel awe ji xwe gelek spas mala we ava be. Ev bername ev bername gava ku em çê dikin rastî zehmetî wî gelek in. Em bên te alîkî da peyama dinêrî dibêjî ka kîjan kîjan heval hatiye nava dinivisînî ji bo ku xêrhatina wan bikî alîkî da jî mêvanê xwe te dibêjî pirsa jê pirsî. Di wî ew kê de yek car êdî tu mêvan jî nanêrî car hem mêvan diaxife tu peyama nêrî ya Tu nizanî mêvan got çi jî. Hevalekî min got hevalekî pirsa divê Hozan Ekrem ji ku ye? Ez ne Hozan im, ji xwe re were Hozan eh divê îsê dinyayê. Divê ji ku ye? Ez ji bez Mûşê me ez bez Gimgimê me. Na tu Metin Er. Na hûn girêdayê me nînin û bêjin ki em we vartoriya ji Mûşê hesab nakin. Yani hûn dixwazî hûn çi dikin bikin. Wallahi em girêdayê we rast were ye. Ez ji ez bê ji xas kê bim ji ku ye. Ez hinekî min got mamoste verî na na mamoste mamoste verî tîtayî serî dan nivîsekî nivîsandibû gotibû ji xwe re mijarekî çê bikin. Ku nava bernamê de ser wî biaxin û wisa hevala bigirin. Rastî rast e mijar mijar hebe baş dibe lê em dibêjin wisa ku heval werin em bi wan re yanî em daxwaziyê wan û fikrê wan bigirin. Em dikarin mijar mijar jî çê bikin her bernamê de mijarek li ser biaxivin û hevala bigirin bi wana jî biaxivin û bi hev re bimeşînin. Ji ber wî mijar îro îdî wext têr nake yanî em bernameyekî din em ê mijar mijarekî ji xwe re çê bikin bernama me jî em ê mijar a yekemîn hunermend û û hunermendên ku kesên ku çin daweta em mijara hinekî mijara Stranbêjên ku di daweta de zehmetî dikişînin mijara yekemîn bira ew be. Sê kesî ana sê kesî wî zehmetiyê dikişînin dîtine. Daxwaziyê wan çi ye? Kêmasî çi bû? Daxwazî kêmasiyê me çi bû? Kêmasiyên em bê nav dawetê de ê ku li hemberê hunermendan tên çêkirinê çi ye? Daxwaziya daxwaziya hunermend ji gelê wî çi ye? Qedr û qîmet dibîne nabîne hunermendê wî tiştên ha em ê li ser biaxivin. Mamoste Rêber, Mamoste Rêber ez tiştek bêjim tiştek wisa car cara tê aqilê me ez bêjim sewal bikim nek ez li vir ji te re sewal bikim dema tu roja diçe daweta hûn bi hev re qet stran dibêjin yan jî tu divê roja tu bêjî an ez bêjim roja ji te re vê baba îca tu bêjî yan ez bêjim yan hûn bi hev re dibêjin. Na An jî tu dixwaze an jî tu dixwaze ew bêje tu nebêje. Ji çarçoveya xwe vir de rojda bi min re bûye em çûne gelekî te re hevalê Rênas jî var wê em bi hev re jî em derketine daweta. Berê. Rojda te dît dengê wî cuda ye yanî dengê wî û dengê min ne wekî hev e. Dema ew mesela ew di reyê de rehet dibêje. Ez jî reyê de nikarim bibêjim. Hinekî stran dengê mêra cuda ye. Mesela ez di dengekî pes de ez pê re dibêjim, di dengekî pes de carna pê re dibêjim. Carna mesela jî em bi hev re vokalîstî dikin yani bi hev re dibêjin ez lê difetlînim ew li min difetlîne lê zêdetirî wî em bernameyê xwe ji hev du cuda çêdikin. Mamoste li piştê li piştê ew ê mesela em ê daha dema diqede teka ciwan e yani qeb te re hêrs dibe baba çima me ha kir çima me ha nekir baba te çima ev strana got ava çima te ha kir ya cira em jî wisa dikin qe wisa de aciz dibe ya na Dibe dibe. Na tu herhalde tu berdidî ev du yani tu san niyet dijboy şer hatin İran. Başe başe ku rojda nîşanî ez xwe demek jî da çi êdî Yani Hadi birazcık. Herê wala. Rastî deng gel dengekî gelek xwe serê yani. Rojda piçûk e. Rojda piçûk e li Mûşê em hê li Mûşê ne. Pere xistine dorê stiyê wî min dî mîkrofon jî destê wî daye. Piçûke kilam dibêje mîkrofon jî destê wî daye. Min dî ji miletê re piçûk e yani û çayê pênc şeş salê bû şeş sal falan ji miletê re dibe ez saz dê dixim ez dûr im jê ew dûr dawetê. Got xwe bidin alî xwe bidin alî min dî xwe dane alî dibê naxwazî. Ji min re hat ke han naxwazî yek pano dibê nadime te. Erê. Neyse hat ez zanim yanî zarok dorê wî diçin tên ku perê jê bidisin vir da wî de perê wî di cêba wî de ye. Got pere nadime te min got tamam perê xwe nede yalnız perê te min got ji min dûr nekeve zarok ji te bistîne. Ma pirçikekî ez saz dê dixim saz zinekî yanî hêşê min ba dawetê min dî rojdenekî ji ortê winda ma min dî hat digirî perê û jê standine. Ay zar bû çi ku çay perê û jê standine em got qencî xweş kire ha ji bo vî bû erê wele. Rênas tu dema Rênas tu dema çi daweta Tiştê ku zora te dibe çi ye? Wer tu tiştê ku jê aciz bi a zora te here yanî mesela xwezila min piştê dawetê xwezila me ha nekira me ha bikira ba. Qet çi hatî serê te mesela dawet te de? Ez çi wa bêjim ya? Erê ez erê erê min fehm kir. Fehm kir min got çi? Erê. Yanî zêdeyî be demên pêş de hinekî tuwata amatör teze tev divê hinekî zehmetî dikişînî yanî aliyê aliyê axaftinê de em bên aliyê organîzê de aliyê têkiliya nava te û xweyê dawetê û her wiha gel em bên tu zehmetî dikişînî çawa ez te re bêjim Mesela tu wan xwe jî wer nav da cî girtiye tu gava govendê lê dixî em bên tu çepkî daxwaziya çepkî heye tu çepkî lê dixî qasê nîv saet govenda çepkî lê dixî tu xilas dikî xilas dikî tê derbas bî govendek dinê te dî yek gol te sekinandiye teze ji te re got ca çepkî lêxe. Erê erê ew rast rast ew tişta. Erê demê pêş de mera hinekî ew dibe lê tê hîm dibî. Dem dem çûn têdî hîm dibî gel nas dikî û yanî her tişt nikarî tu bicî bînî daxwaziyê teva tu nikarî bicî bînî lê tu gere dilê kesî neşkênî bi zimanekî uslubek xweş bersivayî bidî lê tiştê herê ku di nav daweta de yanî hunermend performansa wî dixe û ser hesiz dibe gava leystikvan nizanbin bileyzin. Ew tişta pir rast e. Gava leytikvan nizamin bileyzin muzîsyen jî û stranbêj jî ti tamekî ji wî dawetê nagirin. Yani tiştê ku heye ku mera rehetsiz dike di nav dawetê de bûye. Tabii têkilî jî hene ew tiştên cuda ne dikarin mera ser wan paşê biaxivin. Tu pir hez dike tu pir hez dike kişanê mesela stranê giranî heye ê çebikî ê min du du çar heye ê mesela giranî Amedî. Tu pir dixwaze kişan di ewê de birî. Mesela giranî tu pir dixwaze bêje an jî çebikî an jî çar çar an jî ez dizanim ya du du çar yanê tu pir kişanê hez dike bêje. Mesela ez tu min sewal bike ez ji serê dawetê heta binê dawetê dixwazim giranî bêjim. Giranî giranî. Tamam ez bersiva te bidim kekê biborine em îca derbas. Mesela ciyê ku em lê dimînin ez kekê rêber em bên girêdanê navendê ne Em parî daha ew kin yanî gora parî govendê me daha zîndî ne. Yanî navenda Mûşê navenda Mûşê wek ew kê nine yanî wek Vartoyê em bên wek Milazgir yanî wek Kopê wek Erziromê Agirî yanî wek Bîngolê nine. Navenda Mûşê govendê wan parî zîndî ye. Yani rîtîm daha zêde bilind in. Ji ber wî yanî ez bi xwe hemû govendan hez dikim yanî ê zîndî mesela navenda Mûşê ji sivikî em dibêjin ya işte koçerî dibêjin. Koçerî yani. Mesela yanî em bên cihê dinê gava tu koçerî lê dixî wan navê ku min got nikarin bileyzin pir giran dileyzin. Hemû govendê em mesela govendê Agirî ê Erziromê ê Vartoyê ê Bîngolê giran derbas dibin. Ji ber wî yani cihê ku elê me û li İzmirê nava yani em bên nava kesên xerzî em bên nava BTC'ya de so hevalê min gelekî BTC bû navan de mezin bû ev folklorê jî bastanin yani ji ber wî folklorcîkî li hemberê min ew jî bastane mamosteyê folklorê ez dikarim ew xwe bêje ew jî dikare ser vî mijarê bêje me teydî mijarê tu bûyî ana tu bûyî tu bûyî pêşkesvan em bûne mêvanê te kerem. Ez jî folklorcim. Erê hinekî Ez jî folklorcim. Mamoste, mamoste Rêber, tu dema tu dema çi daweta milet ji te re qet mesela xwedê dawetê em bêjin wekî din mêvan qet tê ji te re bêje ji me re stranê dengbêjî bêje. Yaw Ekrem niha ez malbatekî dengbêja me, ez kurê dengbêjekî me diçime dawetekî çawa nabêjim. Êda çima min ber wî. Hinekî dawet hene ez dikan bibêjim nana pirsê te baş e. Hinekî dawet hene ez dikan bibêjim wekî konser derbas dibe. Yanî zaf dawet hebiye ez çûme leystik tune biye. Yanî leystik tune wekî konserekî me derbas kiriye. Îca ez tiştekî bêjim tedî ana di dawetê Mûşê de gelekî bahşîş heye. Bahşîş. Em bibin hinekî anha li vî Avrupayê falan min qe nedîtiye hele hele dawetê Vartoyê wana qe tune ye. Mesela ez wetê welat dawetê Vartoyê açık çesî ku bixwest min ne çû dawetê Vartoyê çû jî yanî ew tune bû bahşîş mahşîşê tune bû min nediçû. Îca me dema li Mûşê Ez rojekî bibêjim hevalekî me daweta birayî wî ye. Şirîkekî wî, ortaxekî wî her du ticar in ji Antalyayê. Li Antalyayê eva jî dawetê daye. Ê ka dawetê me yê Mûşê mesela me roja cim'ê lê dixist, roja pazarê bûkê derxistin xilas dibû. Nan didan xilas dibû. Yanî du şev lê dixist. Carna sê şev dixist. Ê gunda, ê gunda mesela pazarê êvarê jî me lê dixist. Yani cum'e, cumartesî pazarê êvarê jî. Îca eva ortaxê wî ew roj min dî gelekî baxşîş avêt evê Antalyê. Wisa pere tavê tiştekî ecayîb. Min rabû min yanî min du heb meriv du heb genç min girtibû sirf pere top dikir. Ê ka min nikaribû yanî ez ji erdê top nakim. Eva pera top dike ma dotina rojê ev merfêyanê em lê dixin qet min dî pênc quriş şebaş nake. Min çû ji wî birayê zavê ortaxê wî re min got yaw min got min got eva çima qe şebaş nake baxşîş nabêje. Got ew dema bixwe parî hinekî serxoş bibe got ew wisa dabêje. Min got ew e got e. Jevara kîra min got gere di hev vîskî bîne were. Min got eva banqematîka min awa nabe eva. Xwar ve xwar watê ku xwar serxoş min dî ha tere davê davê erê erê eva wakiye. Carna carekî jî aliyê Motka em çûne dawetekî zû daye. Em çûn bûk ji Manîsayê tînin. Ji Manîsayê tînin salê bawerim ya 79 bû ha 88 û 89 bû wî navberê de. Bûk ji Manîsayê tanîn datin. Eva problemekî çêbû yanê dereng ket. Nizanim li wê pirsgirêkek çêbû falan. Me yek heftek yanî deh rû me lê xist. Deh rû, deh rû. Deh rû dawetê dewam kir. Xwedê zane. Ew deh rû dawet dewam kir nebirîn. Îca edetê wan min ewî dawetê tu wextê bîra nakim. Sa gundê wan jî çiya bû, xweş bû. Tedî ew evê ku gazî dikin têne dawetê vana jî ca pezekî bi xwe re tanîn. Yanî eger qerebalix bûna du pez bi xwe re tanîn jê dikirin. Di wê jê dikirin Şerjî dikirin pîknîk çê dikirin. Telê nêrî van ya li wî palî li wî palî li wê derê her yekî ji xwe re va pez jê kiriye û pîknîk jê kirin yanê çê kirine ew de ro bawer bikî mesela min nedixwest xilas bibe. Yanî qe min nizanibû çawa yanî de roj me lê dixist de roj û çaxê jî min zirne lê dixist. Yanî ez dikam bibêjim qet min xema min hebû Îca hinekî dawet jî heye carna ku meriv diçe min eskerî jî kiriye îca min hujde me jî na mesela 20 me min du me jî cezalî bûm min hinek dawet jî heye bi şereva tê diçim dibêm ya Rebî te taze cilê ecemîtiyê li min kirine eskerim Rebî xezevî dawetanê xilas dibe ez diçim hinek dawet jî heye naxwaze ku xilas bibe rast were naxwaze ji leystikê hele hele ê min şexsê min Mesela dawetê ku leystika wî yê xweş hebe ez naxwazim xilas be. Îca hinekî tiştê dina jî bibêjim me parîkî dirêj kir. Tişt nabe. Hemin kes tevlê nabe mijar evan tişta çêbûne min e mijûl bidin. Erê Xwedê xweş dibe. Dawetê Mûşê, gundê Mûşê cergûbez nînin. Hinekî gund hene cergûbez nînin. Yanî jin ayrî tileyzin, mêr ayrî. Ja derê jina jî cin mesela gomêga teyzin ha yekî datine pişta derê a dareke hal destê wî de ew nayre yanî kes nakeve hundir. Erê erê mecbûr Nahêle kes Ya Rabbi. Erê hevalê Metin ez bawerim ji Tivnîkê ez Divnîse Metin Er. Tivnîk gundê kîleka gundê me ez bawerim ji wê ew ji wê ye. Susa texmîn dikim çi Tivnîk falan Divnîse her neyse ew ê niha bivnîse ji ku ye. Ja dawet mesela çawa ne? Wextê ku em bibêjin hinekî hene îca jin tên li ser balkon malkona mesela nava şehir de ser balkon malkona sa disekin îca ewan ka jin mêr şev ayrî ne îca hinek hene ê qet nizanin a nizanin hew tevî mendîlê girt û çete serê govendê. Çavdastê şer hemşirê. Dawetê wisa jî dawetê wisa zehf rast hatime. Îca işaret dike mesela ji sazcî re ya ji sazcî falan re işaret dike yanî xweş dîxe. Halbukî mesela min rojekî min zehf yanî rojekî ne ez dibêm dikam bibêjim bi seda rastê wisa bûme. Rojekî yekî hevalê Ekrem înterneta wî hat û hat. Roja yekî min dî serê dawetê ji min re van divê koçerî lêxe koçerî koçerî. Yo va koçeriye lê dixim. Go koçerî lêxe koçerî ez koçeriye lê dixim yanî çi eva ji oyînê zaf fehm ke. Min fetlan de ew kê têrî nêrî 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 xwedê zane ez evî lê dixim. Ha eva ha go işte me fê go fehm ke de çawa dizane. Koçerî lêxe Ez va koçeriye lê dixim dibê koçeriye. Mîsketê lê xist, mijara mîsket xist bidî. Fahmenik dileyze. Yani kesê ne zaf tiştê wisa em rast hatine. Dawetê yani her dawetekî Belê. Meriv dersekê tîne. Yani cana mesela hinekî ciya Bi rastî jî ez salê 80 min destpêkê bi bilûrê ez çûme daweta. Bi bilûrê ez çûm. 83 bû. Ez wî çaxî zarok çûk bûm. Ez çûm di destpêkê de ilk daweta ewil çûme Aşmanûkê. Îca zarok bûm. Bilûrekî zaf xweş destê min da bû. Min wextê bilûrê lê dixist, bilûra min hinekî ji erdê dihate birînê. Yani ez ewqa piçûk bûm. Erê. Ez bilûrekî lêxim dibe. Dibe dibe. Xwe daxwazî heye. Bilûr tu lêxim me re. Erê. Eyvallah. Ji tivnîkê mala pîrê. Kena tamam. Ê govendê dikarin lêxim mamoste. Ê govendê. Erê. Xweş. Vay bijî. Vallahi her bijî, her bijî. Yani min ew nivîseke ev de klezma ekran çi min ewî fehm nekir. He, kîjan? Mamoste. Mesela îro mesela îro ser ekranê Ya her bijî hunera te, hunera te zêde ye, hunerekî hunerekî yani hêcayê. Mamoste Cemal Huzur. Wî. Na na beriya wî da. Ha ew kî got gundê Palasê hemû reqas ne reqasçî ne got. Erê. Erê. Nezat gotî. Erê erê. Heta rojekî Rênas can bar na bar bû e. Par bû pêrar bû. Min dî hevalê Ekrem û Aydîn, Ozan Aydîn. Erê. Ji min re telefon vekirin ku em va têne wê ew dihat me vira ez jî çûme Almanya dawetê. Gelo xwedê ser razî be hera bise bise. Em ji em ji Parîsê derketin hatin nêzê ew ê Bordoyê. Min got mamoste goha. Ya min got te bîra kir çima telefonê mamoste rê bernakir. Min dîha kir. Hey kuro wele min ji bîra kir got. Hema ha derxist. Belkî ez barim de 15 cara me lêxist te telefon bersiva me neda. Yaw yaw ava çima digot telefona xwe ser min de re nakir. Min got belkî ji te hêrs bûye. Ê kuro digot min çi kirî ji min hêrs bûye. Min got ez çi zanim yanê. Belkî ji te hez nake belkî ê got got çaxê tu lêxe. Min got ez telefona wî lêxim got min got na lê naxim ez çima lêxim. Wele em hatin mamoste rêber Rotira me tu hat boy me erê tu hat em gelek keriya gelek cikî xweş. Em hatin wê derê de me got de me plana xwe kiribû me got ew tê rojda tê em bi hev re stran dibêjin. Plan me rê da çêkiribû. Me got em Mustafa xweş bike hat wala evkî mijûl bû. Wala got ez diçim Alman. Ba xêrê tu diçe Alman got em diçim ji tu qatê daetê ha. Aha. Wala hat mala wî ava gelek em geran saetekî li ba me ma darê kir çû dî me hevdû nêt. Xatirê xwe me xwar çû çû. Emînê ji hev. Ewan fotoğrafa jî tev me re ha tev wan fotoğrafa me bev re fotoğraf kişan. Wala me heta êvarê ew ro sekinî. Me sekinî heta êvarê me bev re fotoğraf kişan lê ez neçûme dawetê henî kar bûm erê war. Em çûn çûn em mecbûr me sekinî. Erê wala mala te ava. Em çûne Stuttgartê gelê hevala ez tiştekî bibêjim Hevalê ku anha dengê me dibihîzin. Rojê pêrşema hunermendê ku bikaribin tevlê bibin bila amade bin. Rojê pêrşema evan bîr nekin. Rojê pêrşema amade bin hunermendê ku bixwazin hevalê Reşad Firat ser çavê min ji te re jî bixwazin nivîskar siyasetmedar ne tenê hunermend şanoger yanî axaftin jî axaftin jî hevalê ku bixwazir beşdar bibin rojê pêrşema rojê pêrşema em ji we re lînk davêjin hûn tevlê bibin baş dibe yanî em kî daxwaz bike em lînk ji wan re davêjin yanî bila hajê we ji vî hebe rojê pêrşema yanî bernameyê dina dana rojê pêrşema Em ji we re link davêjin. Spas dikim. Hevalê Ekrem tu cemidî. Ha. Hevalê Ekrem cemidî. Te gava te tam te teqlîtê rênas kir tu çûyî yanî rênas xenîmê te bû tu tepe teqle çûyî. Erê wallahi. Müştera te qarşî Biraz xerîbe. Xerîbe bu Karê karê te min Ya internet tamla piskirik çêda. Cemi de. Vay be. Barim Cemi de xalê xalê Mihyedîn dengbêj Mihyedîn silav rêz gotiye kekê gotiye kekê rêber tu ji ku tu li Almanya Fransa dimînî? Ji te pirsiye li Fransa dimîne. Ez li Fransayê me. Li Bor li Bordeaux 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 Fransa. Ez ji bo hevalê Reşat tiştekî bibêjim. Reşat Firat. Wê rojê heştê meyê de di heştê meyê de ka salvegera mirina bavê min bû. Îca hevala ew hebûn dêrikî. Hevala hebûn dêrikî helbestekî ji bo bavê min çêkiribû. Hevalê Reşat ya xwendibû gotibû îca ji min re şandin spas dikim ji bo wî jî ji bo wî ji min re surprîzekî çêkiribûn û ji bo helbest ez navê wî jî helbest e û helbesta wî jî spas dikim ji bo wan. Rastî jî helbesta gelekî xweş çêkiribûn. İnşallah em ê ser wî hinekî bixebitin, em ê stranekî ji wî derbixin, yanî stranekî baş çê bikin. Lê ez tiştek din jî dibêjim bibore Rênas, hevalê Rênas. Ez her tim ku li ser re jî yê me. Ez êdî carna hinekî peyama tam wextê ku zef bixwînim konsantrê axaftinê nabim. Mecbûr êdî ez carna a sehma wisa ew mouse destê min de ye ya peyama tînime ser ekranê lê carna naxwînim. Çimkî wextê bixwînim ez konsantra min xirab be nikarim biaxivim stran bibêjim. Belê kerem. Bila hevalê Ekrem stranekî ji me re nebêje. Daxwazî jî ji xwe heye. Mamoste Cemal Xinzor gotiye Estîka Qadir eh. Mamoste hala ez bi gotiye Estîka Qadir ez bi gorê temura te were me temirê çawa pîr nabe Ozan Aydın jî kar nabe gotiye. Erê mamoste. Behsa Estîka Qadir neke min teyî cîkî da min wî jî xistûna dengbêjê rema Xwedê. Erê kerem. Hay hay. Er tole tobeli tova şani oy Er tobe tobeli rabu nişani vay Er tobe tobeli tova şani vay Er tobe tobeli rabu nişani vay Tuba şanili kelas divay Tuba delalili kelas divay Ostati girtili şagird pivay Ostati girtili şagird pivay Mecla ayşanili sade zive Bejna delalili sade zive vay Er tobe tobeli toba ayşani vay Er tobe tobeli rabu nişani vay Ay saeta te xweş be. Yalo me stranekî ji Rênas xwastim û bijbîra kir. Emo emo strana emo bêjim. Strana emo Rênas can kerema xwe re tu strana ji me re bêjin bo. Mamoste Cemal Xizûr dibê. Emo. Ya ev kişa emo bû lo? Emo emo êmuşê koçer deşta. Emo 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 Ew strana. Emo. Eva. Na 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 kilama ke ya kilama mamoste Şivan gotiye kilama Mahmud Nivîskar Mahmud Baxşî Erê Baxşî. Strana wî ye. Erê welle. Goye mo meke wi wi ye mo ye mo ye mo me goye mo meke tev tev teb devra wana vatleme Me goye mo meke wi wi ye mo ye mo ye mo men Me goye mo meke tev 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 devra wana vatleme Levatmanet mermeke wi wi ye mo ye mo ye mamen Merdeki Mahmud Baksiz bir meke tev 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 devrana badileme Xazgini hateş tetvani wi wi ye mo ye mo ye mamen Xwegi yandın batmani tev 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 devrana badilemen Xwede ve sebre bedemen. Bigê mo bogê mo bogê ma min Xwedê sebrê bide min Tek tek bi dewrana batilê min. Me digo bogê mo twa meke Wî wîgê mo bogê mo gê ma min. Li baba twa net mer meke Tev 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 dewrana batilê min. Merdiki Mahmud baksiz bir meke Wî wîgê mo bogê mo bogê ma min. Merdiki Mahmud baksiz bir meke Tev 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 dewrana batilê min. Vay saat xweş can bijî can bijî. Var Mahmud Baksî ji bîr tînin cî Erê em jî bi bîr tînin Xwedê bi rehma xwe şake. Mamoste bi strana li seran ji me re bêje piştî çi divê navê ew zane ji kerema xwe re tu jî bêje. Stranekî bibêje em bi dawî bikin. Erê. Tu bêje tu li seran bêje sakî min gotî. Ê min mizav gotiye. Tu yek bibêje em bi dawî bikin. Ez barim strana gede lo xwestû be hevalekî min navê wî nedî wallahi lêborînê dixwazim. Ne wisa Renasa. E yekî daxwazî kiribû heval. Gede lo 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 gede lo lo gede heyra xereşê bişewit lo lo bi altîne Gedeki misiwarê bozekî Elo elo dextexîne Gede heyra müşterane goy Tuma derevine nevêje mala mama bebexte Loy loy müşte distîne Mi gede lo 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 şugul betenavim خلق عالم ببینمی وزناویم گده که ملون خرابیم می گده لو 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 گده لو لو گده حیرا و ناوی گده که ملولاغم سنگو بری مزگده که برا بلم برفا خرج داغی لو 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 شاب شاغم از ندامم دلالی که دل ابتدامرم دامم لاوی آغی بهتر سکیل و داغی آی گده لو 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 شغل بتنام وخلق عالم ببینمه بزنامه گده که ملون خرامه Saat Saat xweş. te xweş be. Saeta te xweş be. Peki Saat xweş be. tu teqlîdê her kesî dikî cem ez teqlîdê te bikim. Te sanî ne? Ez çavê xwe digirim. Çavê xwe digirim. Aman aman çavê xwe digirim muhtemel. Na hevalê Ekrem rastî jî ez jê hez dikim. Gelek spas, ez jê hez dikim. Teqlîd kir bi ser ca em teqlîd tê bêjin. Ha mesela em derxin bername mernama da tînin tên ew em bibêjin va awha di weşanê de tu lê tunê va binê masê digere. Erê. Hiperaktif, yani mesela nikare ciyê xwe de radibe, diçe, yani te rê tu lê tunê va çend car me çend car Xwedê zane min ji ekranê derxistiye, ha piya kir, me jêrê min gotiye bila xwe rad. Lê tu nêrim, yani nêrdeyse dernay ser Marsê, ha. Keve binê mandela digere, yani Mamoste ew ê zahar min re digot ez bizbend dikim. Digot, aha, serê ha digot ez bizbend dikim, çelek xwe min got çima pê tu nebinê. Ela wekî, rast e. Wey saeta we xweş be, ez gelekî xweş bûm. Ez îro şina rê pêrşem ya saet çi saet heşt de ne wisa dest pê dike. Na ne neyada. Nehada. Neyada. Ez ji vir wê de neyada em dest pê dikin ji ber ku Xwedê ez bik Xwedê ez bike belkî roj pêşem ez ez bim pêşkeşvanê we jî belî nabî. Ez ji we bigirim. Ben ez bir alaka dikim gelek kêf xweş bûm. Wallahi heval bira xuşçivan nedin yani bira werin axaftin çêkin, stran bêjin. Mesela me laskî berê behsa daata kir. Yani ew jî divê behsa çandê bike, hunerê bike. Ew jî behsa me behsa çand û hunerê kiriye. Ew jî çand û hunerê yani gorê dilê min. Yani ew gelek tişkî bira werin yani çima nayênê em dixwazin werin. An jî çi zanim. Yan jî cesaret nakin werin çi nizanim. Min got ya duhab deng deng xweşê wisa hatî pêşberê gel ma wala ew jî heqî ne. Hinek insan Na na Wallahi rastî. Şexsê min ez bawer im rênas jî eynî ye çunkî bi rastî jî em kêfxweş dibin. Hevalê ku beşdar bibe. Na na hûn na na tu bercewndekî vî ew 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 da tune ye. Yani hûn xizmeta gel dikin, xizmeta welatê xwe dan û xizmeta gelê xwe dan. Kam dibêje hinek hunermend hene muzîkê çêdike ji bo bawercendiyê xwe muzîkê çêdike. Yani ji bo menfeeta dünyayê çêdike, ji bo pere çêdike. Em bisa bêjin. Hinek hunermend jî hunermend jî hene bi rastî jî di xizmeta gelê xwe de ye, di xizmeta çand û hunerê de ye, di xizmeta welatê xwe de ye. Yek jî jî hûn in yani, hûn her du jî yani. Hevalê me mesela Şerocan, em ji wan re rêz digirin. Û kurê ewê serrecê tiştekî zehmet e, tiştekî bi rastî jî gelek zor e yani. Û Şakir kurê dengbêj Zamaro, ez we pîroz dikim yani. Bi rêzdarî we pîroz dikim. Her bijî. Hevalê Ekrem ez îro pêştirî wa tê ku te hiltme ser weşanê gere band jî hol ser devê te bixin car car te bidine seknandin. Ez bûm min got ez bûm vanê Serhat Gimgim go go traçikî bim got çî go heta min tiştekî te sewal negot tu bersiv nede min got temam yaw min ji min sewal nekir ez teqiyam ez teqiyam min got ez min ra balonê lan teqim. Wey wey wey. Yani hûn de hebê ku zêde daxive her du jî rastê hev du hatine tu bekle tîke. Yani rast rast. Mala we ava bu ez gelek kêfxweş bûm rastî jî. Spas saeta te xweş gelek spas dikin em êdî demê xilas bikin em kêfxweş bûn spas dikin ku te me tenê nehişt te tev bûyî gelek spas. Wala ji xwe têr rabim jê têr rabim mala we ava. Kêfxweşî bû spas dikin kek ke rêber te re jî te tembûra xwe alîkarî da me û kêfxweşî ser navê xwe spas dikim kesên me îro temaşe kirin û peyamên xwe xweş me re parve kirin mala we ava spas dikim ji te re dîsa dubare kerem keke kiribû. Belê ez jî îşevanê ji hevalê Ekrem zêdetir kes tevlêbûn tevlê nebû. Lê ez dibêjim ji vir wê de hevalê roja pêrşemê eger bixwazin beşdar bibin em digirin yanî wana hiltîn em ji wan re lînk davêjin roja pêrşemê yanî ne tenê hunermend ê ku axaftin dibe nivîskar dibe siyasetmedar dibe yanî ê ku qet ne siyasetmedar jî be yanî bi wer asil wekî hevalê Ekrem em li ser dengê rojê jî em dikarin biaxivin mesela çawa ku evan tişta anîn ziman dikarin van tişta jî ji me re bibêjin rojê pêrşeme bila amade bin em bernameyê wisa kî yanî ev bernama îşevanê her pêrşeme em wisa çê dikin hevala amade min baş dibe spas dikim ji bo te jî ji bo hevalê Ekrem jî em ji xwe re henek dikin ev ji ber ku bila ew jî şaş fehm neke û gel jî şaş fehm nekin em ji xwe re henekê xwe dikin lê hîperaktîf tê ser masa dikeve binê masa di binî de dişe tê falan vir dawî de ew tişt nabe. Em jê hez ez jê hez dikim spas dikim. Hevalê Ekrem tu jî tiştekî dibêjî ama bi kurtî çunkî gelek Temam, wala ez gelek kêfxweş bûm bi rastî jî ez banga min li hevalay ber heval werin weşanê ji weşanê çima naynê. Cemal Xinzor hema destê wî tilî bişkê û sax be heta dinyayê sax be ew tilî bişkê û der û derd û kul nebin înşallah. Mala wê hezar car ava be lê ber ew jî were weşanê û weşan çêke û birawar axaftin çêke. Rokê ew ê ji me re got Zar got şima navê mîvanê Fevzî Qiliç ka li ser siyasa miyasetê tişim re qise dikin. Ya min got çima Cemalê ez Cemalê Xinzorê min ma çi zanim min got ez çima terim weşana ewê a Fevzî Qiliç. Wesa Kenya. Erê. Mala we ava be gelek xweş bû. Em car cara sura heneka dikin û em ê heneka jî bikin, em ê stran jî bêjin, em ê axaftin çêkin yanî em ê çêkin çêkin heta roja ku Xweda ruhê me girt. Em bi xizmeta gelê xwe de. Mala wan. Saeta te. Saeta we. Tu hez dikim. Xatirê we. Xêr û xweşê da. Ez tasfiye ew ê bikim, rênas bikim. Na na. Heval bi xatirê we. Ekrem nasek. Yani na de deqe Na na ez fena ya rênas rênas dema xatir dixwazî ji wer dike. Heval bi xatirê we be xêr û xweşê heta roja ekidin bi xatirê we. Heq çû. Ya kenê wî min kuşt, kenê wî, kenê wî. Neyse, tamam. Gelekî xweş bû. Rêz dikim. Ez xulamê we bim. Ez xulamê we û şopênera me. Bi rica dikim tu bi ew ew kelîmê nebêje ez aciz bim rastî jî em birayê hev in baş da. Spas dikim hevalê Rênas ji bo te jî û hemî hevalê ku peyamê xwe ji me re heta vî saetî nivîsîn ji bo wan jî em gelek spas dikim. Kêmasîkî me jî çêbibe eva bi xwezayî bû bernamekî bi xwezayî bû sibê jî nenêrin spas dikim ji bo we heta bernamekî dinê bimînim xêr û xweşî sibê li ser malpera dengê rojê hevalê Zinar Fozdar heye her her hefte em wisa stêrkekî kurd yanî stêrkek hunermend em tînin pêra bername çê dikin yanî ew daxwaza wî ye yanî bername ya wî ye em bibêje heftekî dinê yekê dinê ye her wiha roja salî ewkê roja cumartesî şemiyê roja şemiyê bername min mêvanê min Hemê Hecî û bi tevê Ozan Serkan Yekşemê jî Mele Ahmet e ji bo heyva Remezanê ew jî bernamekî çê dike li ser malpera Dengê Rojê. Her wiha roja sêşemê jî malê Rênas Saliyê bernama wî ye me bişopînin Dengê Rojê bişopînin Dengê Rojê dengê we ye bimînin bi xêr û xweşî şev baş xatirê we tiştê ku bêjin hene. Na, spas. Xatirê we heta bernameyê xatirê we. Serçavê.